Oke, rakan-rakan mandum, jadi nyoe ka tapeugah live lom. Jadi judul nibak live kali nyoe adalah kiban cara tamita péng lewat Facebook. Jadi jinoe le ka media sosial, dan apabila tapeugah saboh-saboh video ataupun video-video kreatif dari geutanyoe, bisa jadi deungon tapeugah video nyan meurumpok péng. Dan jih na syarat-syarat dan na cara jih agar supaya video tanyoe di Facebook ataupun pi di YouTube bisa menghasilkan péng. Jadi lôn akan lôn ceritakan tentang salah saboh channel nyang na di Aceh, yaitu nan channel jih Apalah Official. Nyan nan channel YouTube. Sedangkan fans page nibak Facebook, Misi Apalah. Dan dua boh mana Apalah Official tu? Jadi beliau nyoe ka na gaji sibuleuen nibak Facebook ataupun nibak YouTube, nibak dua boh teumpat nyoe. Kalau di YouTube, di Apalah Official nyoe na gaji dalam sibuleuen 10 juta. Sedangkan di Facebook ataupun fans page Facebook na gaji daerah 15 juta. Kiban cara teuma jipeugét sehingga meurumpok gaji lagée nyan. Jadi nyang untuk phon ilée akan lôn bahas cara tahasilkan péng lewat Facebook. Ya, ban. Jadi buka laju Facebook. Peugét ju halaman Facebook dan tuléh ju peue nyang galak jih, inan ju tuléh halaman Facebook. Dan jemputlah rakan-rakan nyang na di Facebook nyan. Ya, alheuh nyan peugét ju video. Ban peugét ju video sehingga tanyoe harus na tontonan nibak video nyan daerah 50 ribée tontonan. Dan yang mengikuti harus mencapai 10 ribée yang mengikuti halaman Facebook. Apabila ka sukses, ka meurumpok pengikut 10 ribée dan ka meurumpok viewer daerah 50 ribée, maka akan meurumpok gaji dalam sibuleuen 15 juta lagée channel Apalah Official. Ya, ban. Cuma di YouTube jih laén lom cara. Cuma di YouTube nyoe aturan jih leubeh keutat dan leubeh susah. Ya, ban rakan-rakan. Meunyoe di YouTube, peugét saboh ju channel YouTube, tuléh nan, dan meujih cit tuléh nan beusama deungon halaman Facebook atau fans page nibak Facebook. Peugét ju nan dan uploadlah video. Jadi video nyang ta-upload hanjeuet copy daripada video gob, harus peugét video nyang asli hasil karya kreatif droe dan harus meusineuk boh musik-musik, hanjeuet pakai musik gob cit, karena nanti keudang copyright. Ban jadi peugétlah musik-musik, kan jinoe na aplikasi untuk menciptakan musik. Jadi meunyoe aplikasi nyan jeuet. Ya, ban baca puisi ataupun segala macam jeuet. Ya, ban. Jadi ureuëng droe nan turi nyang po channel Apalah Official. Beliau nyoe selama lockdown channel beliau ka mulai jituri lé donya. Nan channel jih Apalah Official. Sigohlom lockdown di beliau nyoe geupeugét, pikir nyan fans page ataupun channel itu geupeugét berarti 2 buleuen sigohlom lockdown hinoe di Malaya. Jadi dikarenakan lockdown di Malaya, jadi hana buet di gobnyan, geutré lah peugét. Geupeugét saboh halaman Facebook ataupun fans page. Dan juga geupeugét cit channel-channel YouTube. Tapi alhamdulillah that, beliau dalam jangka sibuleuen lé geupeugét nyan ka na gaji ju. Gaji siuroe meunyoe bak fans page Facebook 15 juta, sedangkan di YouTube na 10 juta. Jinoe beliau ka na di Kanada deh. Ka na di Kanada. Jangka geupeugah nyan berarti baru setakat padum buleuen. Lockdown na 2 buleuen berarti ban tham dah, baru dan 2 buleuen nyoe. Ya, di channel Apalah Official nyan. Nyang keuh, nyan nyang ingin lôn sampaikan bak ureueng droe mandum, apabila ingin dicoba, silahkan dicoba, pat teuntèe meurezeki. Nyan ban lagèe channel Apalah Official. Meunyoe penasaran channel Apalah Official nyoe, boh channel nibak YouTube ataupun fans pageue nibak Facebook, berarti ketik ju nibak YouTube, berarti Apalah Official. Ha, hana laén cit, gobnyan ka sidroe. Meunyoe di fans pageue, Misi Apalah. Ha, tuléh ju Misi Apalah, teubiet ju pemilik akun nyan. Ha, mungkin na keinginan ureueng droe untuk meurunoe supaya jeuet lagèe gobnyan, baru jangka 2 buleuen ka berhasil meurumpok gaji, tagabong antara YouTube dengan fans pageue Facebook, sekitar 25 juta. Oke, cuma nyan sagai ingin lôn sampaikan bak ureueng droe mandum. Silahkan mencoba. Pat teuntèe na rezeki. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.